Lero ndabwera ndi mbiri ya Osman Sonko, mnyamata amene akupedwa ndi boma ku Senegal. Anthu ambiri akamamva nkhani yake amakhala odabwa. Kodi Osman Sonko analakwa chani kuti akaseve jere ya zaka ziwiri? Iyeyo anabadwa 1974 mdziko la Senegal. Ali ndi zaka 49 komanso mpingo wake ndi wa Chisilamu. Anamaliza sukulu 1999 pamene anapanga graduate ndi master's degree in judicial sciences. Potero anayamba ntchito mboma ngati tax inspector. Kwa zaka zoposa 15 Sonko amagwirira ntchito yakeyi mtawuni ina yotchuka kwambiri imene imatchedwa kuti Bikine. Tax inspector ndi udindo ovuta kwambiri. Umaonetsetsa kuti wa business aliyense kapena kampani ikupereka misonkho kuboma. Kumalawi kuno tili ndi ma tax inspector kumpoto, pakati ngakhalenso kumwera. Koma timaona zimene amachita. Amayesedwa ndi kumachita katangale komanso kulemera modabwitsa. Amwenye ambiri amene maona mtawuni mwakupanga ma business samapereka msonkho. Alibe MRA machine. Iwowa anagwirizana ndi ma tax inspector amenewa ndi kumawuza kuti asay ifeyo tu osatipasa MRA machine. Uzingobwera pakutha mwezi tizikupasa 800,000 kapena 1 million. Ndi chifukwa chake mukapita mashopu ambiri samapereka malisiti chifukwa alibe MRA machine. Misonkho yawo amakampatsa tax inspector ameneyo. Mwachidule udindo umenewu wa tax inspector ndovuta kwambiri chifukwa umaonetsetsa kuti wa business aliyense kapena kampani ikupereka misonkho kuboma. Mkulu ameneyu Osman Sonko pamene amagwira ntchito yakeyi amakumana ndi zovuta zambiri. Anthu ambiri amamunyengerera kuti azipanga zakatangale koma iye amakana. Kuyambira 2016 anayamba kulula zisisi zina zobisika kwambiri zimene amaziona ku ntchitoko. Zisisi zimenezi zinali zokhuza katangale. Panali akuluakulu ena boma amene amachita chinyengo osapereka msonkho. Komanso panali makampani ena akunja amene amaba miyala ya mtengo wapatali ndi kumapitisa kwawo mwachinyengo. Tikukumbukira nkhani yokhuza chimwene kwa president Aliyu So analandira katangale wa $250,000 kuchokera kwa kampani ina yopanga gasi. Zonsezi zinaululika chifukwa cha whistleblower ameneyu Mr. Sonko. Tiyerekeze ku Malawi kuno Bakili News TV ili ndi anthu ambirimbiri ku Capitol Hill, ku State House, ngakhalenso akuluakulu a chipani cha Malawi Congress Party, makampani osiyanasiyana. Alimu anthu amene amatipasa mauthenga okhuza katangale komanso kuba chuma cha boma. Ndife timabwera pano ndikulengeza. Koma tikalengeza choncho sikuti anthu amene wamboma amakondwa iya. Ena akuyenda ndi futi kuti atipe. Ena akuchalira ndithu asunga zindrama kuti akuti akapereke kwa majaji kuti ife tizunzike. Zonsezi zikuchitika chifukwa iwo amadziwa kuna kuti alipo kubomako ku Capitol Hill, ku State House amene amatiuza zisisi zimenezi. Ndiyebe akuluakulu a boma ataona kuti iyeyo akulula zisisi anakwiya naye ndi kumuchotsa ntchito. Inu mukudziwa kuti atsogoleri ambiri aku Afrika kuno amadana ndi chilungamo. Tinazionapo ku Malawi kuno Martha Chizuma atayamba kufufuza mbava za mboma zija zinapandisata anthu okwana 87 anamupeza ndi kumanga. Chimene anachitira zimene zija amafuna kuti aziopa. Lero kuli zi masiku apitawa timakamba nkhani ya kusalima sugar. Kunali chairman kumeneko Sherish Betigiri amene amakana kuchita zakatangale ndi boma la MCP. Koma zimene anachita Kolini Zamba ndi Thabo Jakakanyirenda pamodzi ndi Chakwera anamuchotsa ntchito, kumanga ndi kumunamizira kuti anaswesa 23 billion kwacha. Akuluakulu panopo sindikukhulupirira kuti alipo Malawi amene angakhulupirire Thabo Jakakanyirenda.
ameneyi amazitenga ngati ozuwa malamulo kwambiri, koma ndi munthu wopondereza. Nkhani ya 6.2 billion covid fund kuli Z, 17.2 billion covid fund kuli Z, amangolonjeza kuti amanga amenewa tibwezesa ndramazi palibe. Nkhani ya 750 million butchery gate, kugula fertilizer wa butchery, anatinamiza zambirimbiri, koma anthu amene achita zimenezi sanamangidwe. Tinayi ndi East Bridge Foundation, Bonya Gate, ndi zina zambiri zimene zachitika pakatipa. Kujeni kuku Malaka Bangula Railway Project, kukubedwa ndalama zopsa mabiliyoni, palibe wamangidwa. Lero tikunena nkhani ya kusalima sugar, kumene anamuchosa mwenye amene chairman Sherish Betigiri ndikuyikapo munthu wawo. Atamuyika munthu uja anakatchwatchwa ma CCTV kuonongaononga, kenaka kumaba sugar ngomapitisa ku Tanzania. Pambuyo pake ndalama ziyazabedwa, akunamizira kuti ayi tikufuna tipange forensic audit. Ku Senegal kuyambira 2016 Osman Sonko amaulu akatangirwa mboma pamene anali tax inspector, ndiye president Macky Sall anakwiya naye ndikumuchosa ntchito. Zinachitika zimenezi, iyeyu analowa ndale, anayambisa chipani chotchedwa PASTEF, anayimira UMP mu 2017 ndi kuwina, anayimiranso president mu 2019 koma analuza ndikukhala pa number 3 ndi mavoto oposa 16%. Ngakhale analuza, mkulu ameneyu anatchuka kwambiri pa ndale chifukwa chodzudzula boma kuyambira 2020. Achinyamata ambiri m'dzikolo amamukonda, ndipo anali chiopsezo cha boma la president Macky Sall. Timaona masiku ano pala anthu ena akangodzudzula boma, anduna atamanjenjemera mpaka kutuma apolisi kuti aziwasakasaka anthu amene aja amakhala mantha. Osman Sonko kuyambira 2020 amadzudzula boma kwambiri, ndiye achinyamata anayamba kumukonda ndi kusanduka chiyembekezo chawo. Akuluakulu a boma ataona zimenezi anayamba kumusemera zinyawu. Mwachitsanzo 2021 mtsikana wina anamunamizira mkulu ameneyu mlandu ogwiririra. Apolisi anammanga ndikukatsikira ku ndende, komabe patsogolo pake zinadziwika kuti zinali zabodza. Kumangidwa kwake kunabweretsa chipwirikiti m'dzikolo, anthu anachita zionetsero mpaka anthu oposa 14 anaphedwa. 2023 mwezi wa Meyi anampezeranso mlandu wina wonyoza nduna ya boma. Nduna imeneyi Honorable Mame Mbaye. Nkhani imene italowa mu court pa 8 Meyi anamuchepetsera chilango ndi kumpatsa 6 months suspended sentence. Ngakhale anamunamizira mlandu ogwiririra komanso mlandu wonyoza nduna ya boma, aboma suti anamusiya yayi, amamusakasakabe. 2 months later, mwezi wa Julai, apolisi anammanganso pa mlandu ofuna kusokoneza boma. Ndakuwuzani kale kuti Osman Sonko amakondedwa kwambiri ndi achinyamata. Aboma akamanga anthu ankapita m'misewu kuchita zionetsero komanso kuononga zinthu. Taona ku Malawi kuno Boni Kalindo akumangidwa udzudzula kuti amayambisa ziwawa, ndipo kupanda manyazi kwa boma ili amati akammanga nthawi yomweyo akuti atakumanganso mopanda manyazi, zimene zimaonetsatu kuti it's politically motivated. Ku Senegal zinachitikanso mwezi wa Julai, apolisi anamanga Sonko pomudzudzula kuti amasokoneza dziko. Chingerezi chake anabera Socrates, Greek philosopher, ambiri tinaphunzirako za Socrates, ameneyi ndochokera ku Greece. Ndiye iye nthani akananinapo mawu kunena kuti corrupting the youth, kutanthauza kwake inuyo ngati mukutenga chinyamata ndikumagwisa ntchito pa ndale kuti agwetse boma kumachita zionetsero ndi zina zotero, iyeyo Chingerezi chake amanena kuti corrupting the youth. Boma la ku Senegal linammanga nyamata ameneyu Osman Sonko pa mlandu umenewu. Mapeto ake anamugamula kukakhala ku ndende zaka ziwiri, komanso anamuletsa kuti asadzayimenso pa chisankho cha president. Nachonso chipani chake anachithetsa
zimene zinachititsa kuti kukhale mademo ochuluka. Zinthu zinafika pawesi mpaka boma linasowa mtendere ndi kupanga ban social media mwezi wa August. Mwachidule ngakhala anali ku ndende, malo yake anapanga appeal ku Supreme Court. Ndiye dzulo pa 14 December majaji agamula kuti Osman Sonko akhoza kudzayima nawo pa chisankho ngakhala ali ku ndende. Zimenezi zakondweretsa masapota ake chifukwa chisankho chichitika posachedwa mu February 2024. Tinene zoona pano kuti zimene zinachitika ku Senegal ndizokhumudwitsa kwambiri. Chisankho chichitika chaka chamawa ndipo pali munthu wina otsutsa boma amene akulimbana kwambiri ndi president amene akulamulira. Koma zomvetsa chisoni kuti amanga kuthesa chipani komanso ndikuchita bani kuti asadzayimirenso pa chisankho. Zili ngati Malawi kuno MCP ndi DPP ndi amene apikisana kwambiri. Ndiye ku DPP kupezeka candidate woti adzayimire popikisana ndi Chakwera. Thereafter apolisi amange candidate uja chisankho chitayandikira 2025 ndikunena kuti ayi iweyo basi suyimiranso pa chisankho cha 2025. Komanso chipani cha DPP tachithetsa. Mugaza kuti dziko muno zinthu zingakhale bwanji. Zimenezi ndi zomwe zinachitika mwezi wa July 2023. Komano akhoti agamula pa 14 December kuti ayi zimenezi ndi zosaloledwa.